Susah na ibin yang dung masak ko bito. Malapoy betul mas kadang biro ngewelu bedang be laku biro apala sagala sepo. Martani be sudah tuh. Dan pagi pata. Nah terus ngewin ni be. Tertolak beklala na di desa-desa be. Welu bulan mas ngotong nama ibe. Col madang-adang biro. Karung be marlaku. Bah. Barang na buy mangan ibe. Mendenami ora laku pakabar. Urasa si diperatok ke kunama ora sine beru persewiti. Di sini mai bela katolak be di desa be. Mana rosong cono. Berangkat nama naro tu pakabar. Jadi ni munakingan. Ning laho ni mu ke mermanda-manda. Honga metua di ngotoro ke na posona dari he. Dia tu ngatolak pobe. Ang natolak dong gotot kono nama. Habi arung bengu di biso. Baulala baba be no ni betule dengan nama hita. Ang do ke si le ke si dari du. Somoni na me. Bono ke bilar ke oni mu mermandangan de so dia be jegini ngamatua. Dia be tolak po calon na di kono di si be. Peri. Ang natolak be. Bener penotang natolak. Geleng lasnya ni bengu. Pedang aruk ke. Betul mak, dari mata nunu ki polak tai. Memang anggola ko odang na ulu besiano. Karena polakan nama hita hulala asa adong alang. Ay tongdong ya. Labi ke tu polahan argani takal peso taktuhor. Takal peso haida si bata marsa dui ba. Alay ba to mak batuk saya guru di Tuhan mak. Lala de be la nama hita su jotor dangan. Aya pala saya di huta pe ho sonana rong be halakku. Dangarong be ngulusian lapo-lapo o. Dukson ma krisis. Dangarong be tolak pita be. Lalai kodongan nama krisis sana sarong nang kapala nalangot ta. Ay sotolak be. Ay tukine juet penoni todo ergani pupu. Ang katay hamin at pare do tokke. 200 na inabubuk sasak. Sibdi may tamang 200 sasak. Ito suwe ni penoni ang goro so na pupu. So nasi ay. Ngo amadok lang na majumanda-manda na matukabar. Tolak pita luna so. Mula madok dang nabubi hola. Nga metuwe bidegi. Molo na masahai tiki poso nabui me. Ongo sonari do tuen nami. Nga metuwe hoi dia be jalon na be sonari songoko be kereju. Tulu arabe. Malo sona madokon polak tau matenunu tia sarong nanggo palalangot ta. Ay situ hor tuli luar kehian wai. Mama tak siswi tak tolak pita. Erong do tokkek ku sine julu na burju. Olo be jalon nyau hari karya. Olo mahal. Lap tolak pobe ya ma. Mametuwe be. Mahudok naking molo tiki poso na masahai. Bui me. Ngo sonari dang bui be. Tem jalon na be. Ay ngakagudang disiak kakaryawan. Marhua be jalon na be ngonga metuwe dia be tolak pobe. Tahe apala ro ke puhlino torbango. Wala so ulu ro mengrupi bakari la hota to kimma. Tahe. Halo. Oh, di Yordang bea.
Atau rejo na mi ba? Mabeno. Oh. Ay sorong bejol mapang. Tanga juk tangarong be jeperi. Bisa marhui beri huta deh bah. Noni mak. Berang nama tu bah. Mari nama hai bah. Tema pak tema dah. Hari Sabtu mai tak. Tema pak tema. Beli dunia biah deh jingo. Alai ba marhon ka. Tarok si jual narok. Oh. Tengah dah. Oke apa. Tema. Tema pang, tema juta kerijo yon, apalagi cedoh tu son. Udah bah, kali hidu deh. Nah, topu hidu salo. Jalang las nyari. Ya. Ono biasa ba ilapor dongan. Oni ay topu hidu rak pula pa las nero. Una. Dak se holani ngoto mu be na biasa. Buabe no beroba dok kaperngulioni di bane kahahat kitono. Bata nunuti mau nasarong masih alangot. Dulu lapom majuari bah. Nasa tolak do. Ko to ba majo kopi. Minum kopi kakarijui majonian. Saya minum kopi senang gorong dok sedia ni karijuan. Saya. Mas bata. Ini kuliah dah ni. Kopi ni dok mau. Sama bate mak. Tapi nau temak kerijuan mak. Baru retak tanah tu. Lumayan punya kuir berbeda nanti. Lumayan di deh. Dia nasi patah hutugi hokoni ator dango. Lana susah di ini bidangnya. Awak tu nana leson lumayan tu. Lumayan deh lah doro. Makanan ko sarong be dilapoi. Lala. Urpa mo na mador dango na sabuy sa pwede dango diarya ho. Ay mire. Apa markono. Ay lang nirip po sa mo ni. Tong may. Tungma sama kopi ko. Tong ni ma. Ang eduk di restoran tol ma be dilapo. Mulu nama saya ini agak lumayan tuh. Nanirip po dubuis. Mampu siya ni. Lau parbalat to hunot ta. Mulu sa tonon naman na yung. Bah kurasa. Ipebe mo na rin ba? Na lumayan dulu bering. Perbagat na. Cuma. Ipebe mo. Tahun. Ito lima. Gudang dalan minggu. Ipe sorok sa lapoi. Dongani motor dango kerijo. Asa dong alangot ta.
Sa telepon so tokek kusi pada juli na di pakabaru. Betak boy bakari ju. Jalan nak. Halo, Halo, Oras bos. orang. Siapa ya? LM Pakpahan. Ingat tamu pi. Pada pengaribuan. Oh lo pangaribuan. Oh. Oh iya. Ingat tamu pi. Oh lo, lagi berada berapa? Sehat. Baru kabar musi. Sehat lagi. Oh. Dia lang posisi lah. Atong dari pangaribuan. Oh iya deh. Kegiatan di pengaribuan lah. So ni dang arong kegiatan nga atong alanyak ka kiri season main. Itu deh. Baru. Mama ada bonus may dua tu main krisis. Sampai tong tu sama ni lah. Baru di sini situasi. Pas sama ni malah. Pas semangat ni madu untuk satu. Dak kembang usaha tay wingo na Juli bilang do sawit ta. Itu ni ang tetap tapi jalan cuma dan boleh sama sini dulu. Kurang macet noy. Ay mabatok ke boluwi. Buwi ju pamasok ju kari ju. Oh, lain yang kerja. Oh lo. Oh itu deh. Kan bang ada orang ukur. Dalam bang aku tuh lain aku tuh sama dia ngelirik perlawanan terban ini. Cuma banan gue bisa masih ngajul ini kok nggak tahu masalah gaji deh. Yang gue bisa masih ngajul ini, kayak kurang pengurangan kurang warui. Tolong maju kemudian bang luwi. Hari kalian mai maju meluwi lu sarwa. Oh itu deh. Kali oke mak ada dulu nanya kan baru mamu. Kabar yang mau masuk saat dan jemput. Oke. Mulai ada berjola teh komandan. Oke. Oke, sama-sama lah. Oke, Oras. Orang. Mga mahita. Gue gede nun. Burung nih. Hindi, bahubuti. Mak, songo ni mak. Mga mahita. Saya bermak. Mana sarung dapat tadi yang mana. Berdurik ke. Di nama adu kapatupa ako. Kapatupa be, sunarong be hebe. Salako, be sunarong be pinghasila be. Jadi, ni hamlate, humetik songo ni be. Cuma perjul mo lang. Winak be songo niya lang baga bibihaan nun. Marsahit to na sige, sungo di musego. Basa, bermak. Lagi Cuma lang maju. Minta man. Weh, adong di tas. Analaw tu di tas na kule. Songon nasi. Wih, Analaw tu di ako. Songon nasi. Songon na magkala kaco. kabar na maju. Ayah na maksud mo. Tak tolak be na di sono. Darong be ngulu biso. Dak pasi. Pisau tu ho. Ada maksud mo. Nanek tu di ho koronwan. Au. Nagabilam heran na ang nandiyan. Nek kabar do maksud tu. Tak tolak dia na harap be na sono. Arong be usaha te dang arong be merde be. Matani pirang harap tolak be. Tu daftar tu ho. Nanarak lu, nanang laut kabar na berangkat ngarong makatay. Mga polisis. Na klader ma johotun nami. Nga matu abihita. Neng laro pe honi mutu pakabaru. Tuan nami. Na tuor dangan mata nunu tinaba. Dak tolak piyobe. Molo na beruon na di ngotoro kiti kiposoho. Lao merdeleni. Guguru pe tinagam. Ongo sonari do tinaga pedang sedia be. Ang bawa sobak kumadang buwi hola merdeleni. Basa do imate nunu tia sarong nangga pala hola nalamata. Lama jauh.
Saya nama dok buhado holau. Ama dokon tungunang malau be ho badaba. Mana main tiket ngatin mo? Lok bolongi tiketi. Lama hono tusan. HP di wereng maki ada amu. Tak tola po be karejo. Tu dia mo homuse. Angga badokon. Sobak kuma unang belaho. Iso mate nunuti. Pergi nga sinusuturi. Mana mo? Sipam me. Unggo songo nama dokon. Manak songo dia be hacita bo nangoluon. Bata partahat temaba. Ba sadok martanya kita tu Tuhan ya sa dipasok-pasok kena nyula. Mola madodang guhola merdeleni be. Ngame tu ya. Ano tu bang? Gagal sudah mengaratok na tua. Gagal. Ang tolak bang. Mas sama kopi tuh. Dari songono ni be. Tinggal madasur maturus. Tinggal madasur mangarombak. Tagarulak sidi usaha ni be. Tapi kot ngono mana masa di pertikeno. Mahape na idok na daksi manuk sebot karadora. Mana idok na daksi duduk syahuk lomoni roha. Mulai mayong sesonon mengarombak mengerejek panok terulang. Wala nalani tidak masak di pertikeno. Tahu. Saya hidup neng mangarato so di luar sopu heron biba mangarato. Memetua hoin. Alai gua mati. Tangarok si dua narok. Adik narong dong si pertikian. Nabu mesti diminggan. Kaduan jak kapar nguluan. Tangarok si dua narok. Bani nunutam ini na mengereju. Di sini nama kita lawan. Saya bermeiba. HP naro tiba. Ni sebab puma. Ini nunutam maulon niba. Di nama